Forda ziyán hoódde, éçe zodi bútore laáit zolaiya tákedde óile, forda ziyán asé yían zodi ek dháikka ódde óile, yíanottú rasta, yíanottú manúic áñçedde óile, kintu zabi cómmaze nosaibóu de, ítar nam óilde kafurúc, ítar nam morot. Forda zodi kúla ek dhák, bútore laáit zoler, maiyafua uggúa boói táikke éçe, rasta yó asé, kintu áñçi zaibar cómmaze sok noza hoódde yá, sok noza hoódde íte óilde bou cóitan, íte bou cóitan. Feresta néki añára? Sok nozaitó feresta. Eén cúndor goríyoré, añárar maa boináin ókkole bibínno zagat dahá za, añára áñçile dekí. Ratiya laáite dóra diyé góror bútore, murar uore boói táikke, siyaror uore boói táikke, ó maa, tuáñr akól ki di nosto óigiyoi, ki diyoré nosto óigiyoi, dóngco óigiyoi. Rastattú áñçi zadde manúic íbar sok zodi tuáñr mikká zadde óile, ítattú cúndor laiggé de óile, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Zibálla bóli saá giyé, zibáye saáiye, dunúzonor mikká laánot goríban hoódde Allah taala, nauzubillahi min zalik. Cúdu saáiye de íbar mikká noó. Zalla bóli saá giyé, ze befordagir harone zalla bóli saá giyé, íbar óriyo laánot, zibáye saáiye íbar óriyo laánot. Tóile e laánottán aiccé de ki maiyafuar harone náki morotfuar harone? Maiyafuar harone. Etólla zenar gunar mazé maiyafuar hosúr bicí táke. Morotfua zendilla háraf óibou, maiyafua zodi cúzuk gorí node, mouka milai node, ocómbob maiyafua íballa zena gorón nan. Ocómbob. Prai bisaror mazé, zará mazí ól asé, héd mazí ól asé, bisarokor mazé prai bisar saáiyo, cúndor gorí Kuran hádisor cámne di saáile, 80% foijjonto maiyafuar hosúr táke. Zodiyó maiyafua bicí komzur en hoó, maincé ikká sabai diyóre bisaror ikká goré de. 80% foijjonto maiyafuar hosúr táke. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ze forda, fordar mikká takai, fordar mikká saáiyoré, pitibir anasottún kanasottún soturdiker musolman foijjonto Arakanor Ruáingga musolmanor maa boináin ókkolóre biya cádi goríbolla tomonna zahér goijjé né náki nogoré? Bout Saudi ól biya gorí zibon haçadde nái. Musolmanor maiyafuaindór cúndoijja, musolmanor maiyafuaindór akhlak dekí fordanocin fura biccór mazé céra accíl ek cómoi, céra, céra. Endilla torika pitibir honó zagat nái. Zuan ónor fore baáir kúla zaiyóre fonná no foré. Góror mazé za accíl taá diyóre elóm hásil goríyoré óro górot giyé de. E torika pitibir honó anase kanase nái. Ekmatro Arkanor Ruáingga musolman ókkolóttu accíl. Iín dekí sára pitibir boro boro nekkar, alem, mufti, muháddisine keram ókkol, mastor, daktor ókkol Arkanor Ruáingga musolmanor maa boináin ókkolóre biya goríbolla ek cómoi prostut ói. Fore abar sorkaror fokkó ttu dik nirdecona aiccé, tohón fissá giyé de. Tóile e forda iín ehóno baki rakó. Fordar hoor ziyán asé, bandar duare fordar hoor yían sób cómoi lagai raikkó, faille dorza bañdí raikkó, rastattún áñçer diba, tuáñr bacca no, tuáñr zamai no, tuáñr ki hoó de bái no, tuáñr dudu bái no, rastattún áñçer dim beggún begana manúic. Zedún áñçer ídunó nozor der. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, kiyamotor dinor zodi onottún dhor táke de óile, ze dinor mazé onor matár sul ekkán ekkán beggún ári felaibó, ze din onor sinar mazé gustó no rakíbo, borki gola di diyóre gustó thandi thandi loi felaibó, onor uñçor gustó zun asé ín borki gola di di thandi thandi loi felaibó. Ó ma, yíanor zodi onottún dhor táke de óile, one honódin forfuruc fuainde deké fán fordare kúla rakíyore, góror bútore lait zolai diyóre, batti zolai diyóre, siyarot boi boiyóre, gúmot mazé, saçar mazé, bisánar mazé, honódin one maye cúndoijja dahái no faribá. One mattún hís táka foribó. Aññí ze zagat mazé neittí, ze zagat boiccí, ze zagat aram gorír, yían honó rastar hañsar duar ola zaga né? Eçé honó batáce zodi forda uldhar de óile, algar de óile, honó aññí maaré neça dahá zaibó né? Honó aññí maar matár mazé matár hossá dahá zaibó né? Honó aññí maar maye de dud didde sínar butham kúla dahá zaibó né? Hár uggúa maiyafuattú jiníccán dekónnan ebong zamai ókkolóttun iínor torgib donnan wajib. Kintu ehón prai 100 góror mazé 95 gán gór, 95 gán gór kemfor goltiye goltiye, íba fottí din fottí din to manúic íba áñçaite áñçaite íba hálato bái, moto bái, cúddor bái, afon bái, zeçato bái, enna noki? Beggín góror manúic dua, ádinna minna áñçedde, íbar hotá fúinte fúinte, ítara góror dhahár manúic dua, egena noó. Ítara góror dhahár manúic de étolla, fottín zaite zaite, íbattú endilla ki óigiyoi de, alcíya sára óigiyoi, atáicca sára óigiyoi. Fottín zadde ítiri, fottín dekédde ítiri, fottín añár mat fúnedde ítiri, endilla óigiyoi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e somosto ín beggúnor haroné onor imanor mazé dekka dibo, imanore komzur banaibo, imanore durbol banaibo. Etolla Allama Ibnul Qayyim al Jauziya rahmatullahi taala alaihi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor sahabaye keram ókkolor amol zodi aññí edde onor bútore aníbolla mone hoódde óile, ek nombor amol óilde sahabaye keram ókkolor iman mozbut accíl, aññí edde onor iman ziyán asé yíanoré mozbut bana foribó, alhamdulillah. Kiloi bana foribó ze mozbut? Hassán amol di, monot táibo to ze. Erfore dui nombor amol, sahaba wala amol. Sahabaye keram ókkolor dui nombor amol. Sahabaye keram ókkolottún bóle bicí elóm accíl, sóhi elóm accíl. Ki elóm accíl? Bicí elóm accíl, sóhi elóm accíl. Bicí elóm foribólla, sóhi elóm foribólla mosjid modarasare muhábbot gorá foribó náki noforibó? Moktob nurani hána, hefzohánare muhábbot gorá foribó náki noforibó? Zodi bicí elóm ar sóhi elóm zodi faibolla saidde óile, sahabaye keram ókkolor moto sóhi elóm, bicí elóm ola bointo saidde óile, añárar fuaindáre ebteda óite loiyóre, sóço óite loiyóre, añárar fuaindáre iskul daháibar age modarasa dahá foribó. Iskuloré inkar gorídde no, iskuló lagibo, kintu zorurot zeddúr lage eddúr foriman. Ekkán farar mazé sairgwá fañswá mastor óile zotesto. Ek góror mazé ekzon óile zotesto. Fañs zonottún ekzon Barmís foraile, ar sair zon modarasat foraile, sahabaye keram ókkolor moto bicí elóm ola, sóhi elóm ola banaiba. Tohón gór yíanor modde Allah taalar rohomotor feresta nazil goribo, alhamdulillah. Etolla dui nombor amol, sahabaye keram ókkolor amol, bicí elóm ola accíl, ar sóhi elóm ola accíl. Bicí elóm no tákedde óile amolor mazé komti óibo. Elóm bicí asé kintu abar sóhi no tákedde óile, elóm sóhi elóm no ódde óile, tohón íba gumráhir rastat zaibo. Bicí elóm no tákedde óile amolor mazé gátti aibo. Abar bicí elóm tákile, sóhi elóm no tákedde óile, manúic íba gumráhir rastat zaibo. Buzái no farí Allah ze? Bicí elóm no tákedde óile, amolor mazé ki aibo? Gátti aibo. Onor bútore zodi fójoror nomazor dui rahát ze foroz foriban, e dui rahát forozor zodi onottún zodi masail elóm ziín asé ín zana no tákedde óile, onor amolor mazé gátti óibo náki no óibo? Onottú uzur masala, masail elóm no zanonde óile, uzur mazé, uzur moto eto boro ekkán ebadotor mazé gátti óibo náki no óibo? Etolla elóm zodi no tákedde óile, elóm bicí no tákedde óile, manúic íbar amolor mazé gátti óibo. Ar elóm bicí tákileyo, íbar bútore sóhi elóm no tákedde óile, manúic íba gumráhir rastat zaibo. Bohút bála bála manúic, bohút boro boro elómdar ól, farar mazé óliye goliye duñredde fol boni giyói, fara fara modhúñc boni giyói, dhemak háraf boni giyói de asé né náki nái? Elóm bicí accíl, kintu íbar elóm ínoré sóhi elóm no bana de etolla, sóhi torikale estemal no gore de etolla, manúic íba somazor modde sobsaite nikristo bonda boni giyói né náki no bone? Bohút alem ól, bála elóm, modarasar mazé íbar moto tokrar goráite to honikka no accíl. Ustate mukóttu niyalaibar age házira dit faitto. Kintu ehón dehá zadde ki gustor duanor fiçóttu háli zaga ekkán asé de, éçe tas kéladde. Hoóror duanor fiçóttu thong ekkán bañdí raikké de, yían mazé 16 guthi kéladde, mar 100, 1800, 300 maredde ekkán. Kintu íba ki sáb? Moloi sáb. Íba ki sáb? Mastor sáb. Íba ki sáb? Dhaktor sáb. Eén elóm accíl, bicí elóm accíl, kintu elómoré sóhi torikale estemal no gorónor haroné Allah banda íbar aste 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 amol ín gumráhir rastar mikká félai der, nauzubillah. Etolla sahabaye keram ókkolottún bicí elóm accíl, kasrote elóm ar tashíh elóm, sóhi elóm. Elómoré sóhi zagar mazé estemal goittó, bicí elómdar accíl ar sóhi elóm accíl. Ó musolmanor maa boináin ól, onor feçor mazé ze bacca asé, ze baccare 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore raikkó, honódin one dán dháikka óire gúm zaito saó de bála gorí gúm zai no faró, bam dháikka bála gorí gúm zai no faró. Onottún mone hoó de tún tíai táki no faro, mone hoó de tún boi táki no faro. Ó fordanocin maa boináin ól, onor fuain feçor mazé raká halotor mazé, onottún mone hoó de endilla gorí ore feçor mazé bála hána di no faro. Ó baf, onor fua íba zetodin foijjonto biyar laikká no óiyo, totodin foijjonto sekende sekende fuar monot gorí gorí ore hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, matar cúndoijja, cehérar cúndoijja, hooror cúndoijja, somosto cúndoijja beggúnore dafon gorí ore, ze fuain dolla buli ore somazor mazé beizzoti bonnila, lansito óila, ofoman óila, ze fuaindore boro banaito zai, izzot wala banaito zai, nizor doulotor cúndoijja beggún bad de felaila. E fuain zodi elom wala no bonedde óile, e fuain zodi sóhi elom wala no bonedde óile, beci elom wala no bonedde óile, íbar amolor mazé gátti aidde óile, gumrar mikká zadde óile, kiyamotor ehón añára mair hái, ferecani, musibot uthá ki harone? Añárar bútore sahaba wala kamel zindigi nai de tolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e sahaba wala zindigi zodi aññí edde banaito saidde óile, sahaba ekram ókkol pitibir anase kanase dure, fura duniyar anase kanase ze zagat giyé zaga yíanore musolmanor kobzat aniyóre fota goríyore musolmanor hókumot jari goijjé. Hono zagar mazé kafer ókkolor samne matá noto gora no fore. Hono zagar mazé súñço bana no fore, hámica matáre uñsu gorí tákibar cúzuk óiye. Allama Ibnul Qayyim al Jauziya rahmatullahi taala alaihi formar, ehónor zomanar mazé zodi e fañssán amol zodi aññí edde onor bútore aní faridde óile, Allah taala musolmanore takotwar banai dibo, alhamdulillah. Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor moto iman ola no accíl, sahaba ekram ókkolor iman ziyán asé yían bóle mozbut accíl, subhanallah. Ek nombor amol, sahaba ekram ókkolor iman mozbut iman accíl. Ki iman accíl de? Mozbut iman, mozbut. E Lambacíya notun notun kemfot boiyónor fore mosóit zeéte bicí ói giyói, báñgi félaibolla oçá loi hakku tará báñgi félaibolla hoór. Ebar zeéte musolmanore 500 tiya, 500 tiya dóra diyé, ebbar tuillat zaiyóre lamba dor kum marer goi de mosóit báñgi féladde, hoçé uçíyóre tuillat tuni uore uçí báñgedde. Iman nan ho tiya diyóre besa giyé de? Cúdu 500 tiya di besa giyé. Iman ki 500 tiya naki? Hoó na ze? 500 tiya na, 5 lokkó tiya dile one iman diban honodin? Hono kiyé zodi 5 lokkó tiya de, tao to iman no dibo musolman. Zodi hakiki musolman ói de. Mosóit bicí ói giyé de, mosóit báñgi féladde cúdu 500 tiya lebar. Cúdu 500 tiya lebar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor iman yían 500 tikka iman no, 5000 tikka iman no, 5 kuthi, 5 lokkó tiya, 5 miliyon wala iman no. Onor iman yían zodi edda hottún de, pitibir somosto sompot beggún zodi arek dhákottún de, tarforeyó imanor falla bari óibo, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, iman yían eto boro doulot, hono manúicoré zodi golattún zodi suri diyóre pitibir zominottú dóngco gorí félaibolla saádde óileyó, hono manúicoré zodi hoor kúliyóre zodi lenda funa banaibólla saádde óileyó, ek ran gura uggúar mazé bañdí diye, arek ran arek gurar mazé bañdí di, fáñt gorí siri félaileyó, tarforeyó imanor moto doulot yíanor besa no za, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, sahabaye keram ókkolor iman mozbut accíl, bicí mozbut iman accíl. Hatta ki dui gurar mazé duiyan théng bañdí diyóre, ek gura emmikká emmikká than diyóre musolmanor maiyafua, sahabiya maiyafuare fáñt gorí siri félaiye de foijjonto, tarforeyó la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, e kalimaye toiyibar honodin ferot dibolla razi no, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu tái no, somosto farar manúic beggúne miliyóre Hostor maddome zodi ret balur mazé zodi gorgoraileyó, uottún fattór zafai dileyó, Hózorote Belale Hábcir moto Allar uggúa sótto kato uggúa gulam, tarforeyó zobanottún ahad ahad cóbdo bóle bair gorát accíl, ahad ahad cóbdo ibáre bóle ferot no de, subhánallah. Yíanor nam óilde sáhaba wala iman, mozbut iman. Proyozone dec yían tek gorái arek decót foóñsai dit faribó, wafes kaforor átot tuli dit faribó, toó la ilaha illallah honódin bad no dibó, incáallah. Kintu añárar hálot sailé, añárar obosta sailé, din din añárar fuain buzí no fare fán gorí oinno dórmot zargói. Kéyal gorí no fare, zibá zargói, íte yó bála gorí buzí no fare de aññí hon dórmot así de hon yían. Ítar fucákor mikká sailé, íte mone hoó oinno uggúa dórmor mazé kodom uggúa mari di félaiye. Ítar lebasor mikká sailé, ítar sul haçar mikká sailé, ítar matá óite théng foijjonto sailé, ítar mosóidor mikká no aní sailé, tobligor birodita goráni sailé, alem ulamar mukálofoti goráni sailé, mosjid modrasar mukálofoti goranor mikká sailé, mone hoó íte théng uggúa di félaiye, nauzubillahi min zalik. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ek nambor sáhabaye keram ókkolor amol, iman ziyán asé yían bóle bicí mozbut accíl, subhánallah. Iman bicí ki accíl de? Mozbut. Imanor mozbutiyot to halaiyó noó, dolaiyó noó, rongaiyó noó, hé, ki hoó de, rongin noó, keéngorí buzibán? Imanor mozbuti one keéne buzibán? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sáhabaye keram ókkolor zodi ek nombor amol zodi iman mozbut accíl, mozbut bicí iman accíl, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ól, aññí donor bútore mozbut iman, sáhabaye keram ókkolor moto mozbut iman asé né náki nái, yían keéne buzibá? Allah taala kamel iman, mozbut iman buzibálla fañskán foijjonto torika dahái diyé, subhánallah. Hoón torika dahái diyé ze? Yad goríban, age fúnileyó abar yad gorí mukhosto goríban. Añár iman, onor iman, sáhabaye keram ókkolor imanor sáte milibálla hoón torika asé ze? Fañssán torika, fañssán torika. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor onor bútore kamel iman, sáhaba wala iman, sáhabaye keram ókkolor moto mozbut iman asé né náki nái? Yían buzibálla ek nombor torika dahái dedde. Allah taalar yadgari gorá zadde óile, jonnot jahannamor yadgari gorá zadde óile, ó bonda, onor kolbor bútore zodi uggúa dakka lagedde óile, córilor mazé hafani cúru ói zargói de óile, Allar nam fúne onor fuañre fuañre, ó bonda, onor iman ziyán asé yían bóle sáhaba wala imanor moto mozbut iman boinne, alhamdulillah. Kiyór moto? Sáhabaye keram ókkolor moto. Ebar aiyí mere muhtaram dustó buzurgó, sáhabaye keram ókkolor moto mozbut iman bonibálla ek nombor córot, Allar nam fúnonor fore fore, maikor mazé muazzin sábe azan dedde, Allahu Akbar, hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Namazor mikká aiyó, kamiyabir mikká aiyó. Allah sobse bada hai. Pitibir zominor modde za kessú asé, somosto beggún mahluk, Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto beggúnottún aró beci boro. Allah, Allah cóbdo mukóttu bairor, muazzinor awaz dara Allahu Akbar fúnir añára. Kintu añár bútore zodi Allahu Akbaror azmot zodi honó torikale buzá no za, tóile onor bútore sáhaba wala mozbut iman nái. Kene buziyum? Hono manúic zodi tas kéladde óile, zuwa kéladde óile, ó musolmanor morotfuain ól, zalot tákileyó, gudat tákileyó, ferat tákileyó, alot tákileyó, duanot tákileyó, bazarot tákileyó, añár Allar nam zette onor hanor mazé awaz dara fúnai dibo, ó bonda, onor somosto haz beggúnore estop diyóre Allah taala cóbdo íbar mikká mutuwajjo ói zagói foribó, alhamdulillah. Ikká mutuwajjo ói zagói foribó. Allar namor mikká mutuwajjo ói zagói foribó. Bout manúic ól asé, alhamdulillah, Allar nam fúnonor fore fore bandar somosto haz beggún bad diyóre Allar mikká mutuwajjo, subhanallah. Bout manúic zuwa kélar de eçe foijjonto asé. Zuwa kéloiya, cótoinna sífot, gale boiyóre zuwa kélat boiccí diri, kintu azan dile íba azanor ki der? Juab der. Kétit asé, azanor juab der. Zalot asé, alot asé, azanor juab der. Fordar bútore maa boináin ókkol azanor juab der. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, hádisor modde asé, hono musolmanor maiyafua morotfua Allar dhak ziyán asé, azanoró zodi azmot goríyoré zodi azanor juab diyoré zodi azanor fore zodi dua foredde óile, Allar nobi formar, ó fordanocin maa boináin ókkol, manúic íballá buli kiyamotor maçor din cufaric gorónnan añí nobir uore wajib ói giyé, subhanallah. وجبت شفاعته علي. Añár uore íballá cufaric gorónnan wajib, lazem banai loiyé añí hámaha, bonda íballá jonnotot zaibolla cufaric goríyum, nobi hoiyé de, subhanallah. Tóile samanno azanor juab di, erfore dua fori suwab faila, Allar nobir cufaricor mustahik óile, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, en itihas asé, en wakiya, en gótona fitibir zominor modde asé. Hoóñjja matár mazé mattul tuillé de íba ar samnor mikká no ane, fisónor mikká félai diyé. Kuroil loiyóre zibá dargua siren, kuroil loiyóre fisónor mikká félai diyé, samnor mikká no ane. Allar nobir sahabaye keram ókkol beggúnor bútore amol iín accíl, subhanallah. Allar nam fúnonor fore fore, Allar zikir gorónor fore fore, duniyar zominor mazé en tobligor murobbi ól asé, en alem ól asé, hókkani alem, dindar, forhezgar, mastor ókkol asé, zar bútore Allar dhor asé, Allar nam zikiror mazé aiyónor fore fore manúic íbar kezzun asé, iín bóle tiyai zagói, subhanallah. Allahu Akbar. Allah sobsaite boro, Allah sobsaite boro, Allah añí haz gorí de yíanottún aró boro. Añí ze hazot así, yíanottún aró boro Allah. E Allar, Allah cóbdor azmot zodi onor bútore aiyédde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde ek nombor foricoy diyóre hoódde, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Allah taala bóle, banda íbar imanoré yó sahabaye keram ókkolor imanor moto mozbut iman banai diyé, alhamdulillah. Tóile sahabaye keram ókkolor ek nombor amol ki accíl de? Iman mozbut, mozbut iman accíl. Mozbut iman né náki durbol iman? Yián buzíbolla hoón alamot diyé de Kurane Kerimor modde fañssán. Fañssánottú ek nombor ki de? Allar nam fúnonor fore fore dilor mazé uggúa ki aiyón? Dhor aiyón. Dhor aiyé né, onoráttu aiyé de, dhor aiyé né ze? Azan dile ze hazor mazé asón, haz yíanottú aiyón goi, náki haz yíanottú loriyóre mosjidor mikká aiyón? Duainna zodi duanor mazé azan di baade yó mosjide ki faijje? Húdar kosom gorí hoóir, íbar iman sahabaye keram ókkolor moto iman mozbut no óiyo. Ofiswala, zoruri boitók sára, zoruri miting sára, azan donor foriyó ofisor mazé boi táki faijje, tuáñr iman ehóno kamel no óiyo, sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman no óiyo. Erfore dui nombor alamot, mere muhtaram dustó buzurgó, وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Dui nombor alamot, Kurane Kerimor zodi ayat telawot gora zadde óile, Kurane Kerimor awaz zodi íbar hanor mazé foóñsedde óile, mobailor maiddome óilok, telibicónor maiddome óilok, maikor mazé telawot gorer, háfeze Kuran ól, cóbina foredde Kurane Kerimor telawot gorer, mosjidor mazé imam ól Kurane Kerimor telawot gorer, hótib ól Kurane Kerimor telawot gorer, cóto cóto masum bacca ól Kurane Kerimor telawot goredde, emon gótona asé, fordar añçále tar maa awaz fúniyóre matár mazé faní dhaliyóre maare hóñc gora fore, subhanallah. Maar dil kúci ói giyé de, ó Allah, 3 bosór, 4 bosór hefzohánor mazé nizor ortó hóros gorí fuaré fonná foráiye de, e Kurane Kerimor telawot fúnibolla, aziya fúniyóre dilor mazé cánti aiyóre, cántir bihúc ói giyé de, bout maiyafuain asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú manúic Kurane Kerimor telawotor awaz fúni sók diyóre sókor faní bair ór. Ai Allah, sairgúa fañssúa foijjonto morotfua biyailam, Ó Allah, sairó hefzohánat dilam, madrasat dilam, uggúa fuare háfeze Kuran banai no faillám, alem banai no faillám, Allah. Añár zibonor sompot beggún diyóre yó, tarfore yó uggúa fua háfez banaibólla sailam, no faillám. Aijja folanar fua maikor mazé Kurane Kerimor telawot gorédde, añár mone to no maner, dile to bordac no ór, en ken cúndor Kurane Kerimor telawot, subhanallah. E Kurane Kerimor telawotor bútore Allaye en ekkán azmot raikké, muhábbot raikké, muhábbotor sáte fúnedde óile, íbar monor mazé zodi fúnte gom lagedde óile, muhábbot lagedde óile, Kurane Kerim telawot gorédde yián fosóndo lagedde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "Ó banda, tuáñr iman ziyán asé, yiáno mozbut iman boni giyé, alhamdulillah." Kurane Kerimor telawot fúnte ki lagon? Gom lagon. Yara mobail gaçi de Facebookor mazé, YouTubeor mazé, Héram Córifor imam sábor telawot aiccé, Abdur Rahman As-Sudaisor telawot aiccé, Cék Ayyub Al-Arkanir telawot aiccé, Cék Abdul Wali Al-Arkanir telawot aiccé. Añára telawot inor mazé onol diyóre no fúni, ekká than di zaigói, gan saiyum, filim saiyum, nasedde keéngorí saiyum, midiling baádde keéngorí saiyum, bela baádde, harmoni baádde keéngorí saiyum. E hotálla aññí edde onor iman ziyán asé, yián sáhaba ola iman no boner. Kurane Kerimor telawotoré muhábbot lagi zodi fúnibar toufik ódde óile, fúnte gom lagedde óile, fúnte mone hoódde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "أولئك هم المؤمنون حقا." Allah taala manúic íbar imanoré bóle kamel mozbut iman banai diye, alhamdulillah. Hoón ki ze alamot yá? Ek nombor, Kurane Kerimor ze Allah taalar nam fúinte dilor mazé gom lagon, dilor mazé torof hon, dhakka hon, dilor mazé asmot foida hon, Allar nam fúnile, jonnot jahannamor hotá fúnile dilor mazé uggúa torof foida hon. Kurane Kerimor telawot fúinte gom lagon, Kurane Kerimor telawot gorédde, gorádde ítararé fosóndo lagon, Kurane Kerimor telawot zentú bair ór, gór inoré muhábbot lagon, mosóid, modrasa, moktob, furkani, hefzohánaরে fosóndo lagon, yián ekkán tuáñr bútore iman mozbut de yiánor alamot, subhanallah. Erfor tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, onor iman ze sáhaba ola iman, mozbut iman né náki durbol iman náki komzur iman, yián buzito mone hoódde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "وعلى ربهم يتوكلون." Hár ekkán jinisor mazé, hár ekkán amolor mazé, hár ekkán asbabor mazé, hár ekkán amolor mazé, hár etebare añárattún tawakkul raká foribó de ekmatro Allar uore. Tawakkul rakkón de hár uore ze? Allar uore. Duniyar honó manúicoré tawakkul no. Iín añára usila banai de, asbab thórai de, waseta thórai de, maddóm thórai de. Kintu asól malik hon? Allah. Fare de hone? Biya dibolla kessú nai, Allar hañsé hañder, zerfua biya dibolla. Kintu biyar tarik dibe, tarik félai diye, Allah kene kene bebosta gorí diye, subhanallah. Biyaraimma manúic, sikissá gorónor hóros nai, takot nai. Kene kene Allah taala haspatalt zaiyóre sikissá gorí aibar bebosta gorí diye, subhanallah. Kessú nai gorónor modde, Allah taala hotát gorí Allar gaibottú bebosta gorí diye, alhamdulillah. Beggún fare de hone ze? Tawakkul haror táka foribó? Uaicca rakí fare de hone? Fet borai fare de hone? Decót rakí fare de hone? Decóttu abar bair gorá de hone? Abar decór mazé foóñsaibo de íba yó hon? Allah. Hár etebare Allar uore tawakkul rakkón. E tawakkul ziyán asé yián, há, ekmatro Allar uore rakí faijjé de óile, Allah taala formar, bonda íbar kamel iman boni, kamel iman wala, sáhaba wala iman, mozbut iman wala boni giyé, alhamdulillah. Sair nombor, الذين يقيمون الصلاة. Ze somosto manúic ókkole nomaz fore de no, nomazore kayem gore. Ó duniyar musolman, nomaz fora ek jinis, nomazore kayem gora arek jinis. Cukkurbaror din beggúnor céce góliyóre beggúnor age ze manúic soli zargói, manúic íbattún zodi honókiye fusar goredde óile, bonda hontú aiyór, íbaye muk kúliyóre hoibó de, aññí nomaz foriyóre aiyídde. Íbaye hoibó de, aññí nomaz fori aiyídde. Kintu nomaz kayem gorí aiyídde no íba. Nomaz ekamotor bútore nomaz kayemor bútore fora asé, kintu forar bútore nomaz kayem nai. Allah Kurane Karimor modde prai zagar modde nomaz kayem goríbolla hoó, "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، الذين يقيمون الصلاة، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة." Hár zagar modde nomazore kayem goronor hotá asé, mere muhtarom dustó buzurgó. Nomazore kayem goronor mana ki hoit faro né? Allar bonda bondi, maiyafua óileyo, morotfua óileyo, nomazor modde bóle tin dóronor amol fa za foribo. Ho dóronor amol ze? Tin dhoilla amol fa zadde óile manúic íbar nomaz yián kayem goijjé hoó zaibo. Ho dhoilla amol ze? Ek nombor, nomazor modde kissú jinis foroz asé. Ki asé ze? Foroz. Ar kissú jinis wajib. Ar kissú jinis sunnot. E tin dhoilla hás gorí foroz, wajib, sunnot, tin dhoilla amol zodi manúic íbar nomazor bútore fa zadde óile, tohón manúic íbar nomaz kamel óiye, manúic íbar nomaz kayem óiye, kayem goijjé hoó zaibo. Tohón Allah taala manúic íbar nomazor wasitaye Allah bonda íbar imanore bóle mozbut iman banai dibo, alhamdulillah. Nomaz ma foroz howan? Bútore baáre foroz. Terowan hoi zano né? Cúdu muke gonile no óibo, íba añárattún amolor maiddome fa zaibo. Ehón zodi hoó, ek nombor foroz ki? Ze ek nombor, córil fakon, hoor fakon, nomazor zaga fakon, iín ekkán ekkán siriyal onuzayi mukhosto rakíle no óibo, nomazor modde íba bastobayon gora foribo. Aijja añár musolli uggúa, añárar mosjidor modde fottík din asóror nomazor fore talim ói. Añí tákile fottík din talim gorí, no tákile oinno ustador diyore talim gorai añárar madrasar mosjidot. Talim gorónor fore ekzone masala fusala de, "Huzur," hoóde, "manúic uggúa aiccé, aiyóre hoóde hala hala moza hodónor bútore no óiyo biza, engori engori oñl diyóre fusí loiyé, erfore zaiyóre hoóde añár dhákottu hatare tái nomaz fori félaiye," hoóde. Íbar nomaz óibo né? Manúic uggúa hoóde dhákaiya mailla, garittu lami, sofur sofur ozu banai, théng no duwe, théng orottu oñl engori than diye, hoóde añár dhákottu tái nomaz foijjé, hoóde añáttu cók laiggé manúic íbar. Íbe moza finní de, samrar moza. Ze samrar mozar ottú ki gorít fare? Mosa gorít fare. Ebabe oñlore nisottún, nisor oñlor íntun ikká thani loile bas ki óigiyoi? Mosa óigiyoi. Ehón íba to no zane, uggúa maincé dekír, íbattú kúb aib laiggé, "Huzur, no dúi. Dúa fan goijjé de," hoóde, "Huzur. Kúlibar dóre dúa fan goijjé gorí, añár dhákottu zai nomaz foijjé, íbar nomaz óibo né?" Aré hoóde. Córiyotor masala onuzayi musáfer ar mukim. Musáfer de óile 3 din 3 rait foijjonto íbaye mozarore ki gorit faribo? Mosa gorí gorí tákit faribo. Kintu foóila bar dúiyore fela foribo ére. Ozu banai théng oddó dúiyore moza. Esa samrar moza, iín dhañço dhañço moza. Ze mozar uottú faní bazile nise ki no, biza no. Éilla dhañço moza, samrar mozare mosa goille 3 din 3 rait foijjonto musáferolla ki asé? Ejazot asé. Mukó duibo, átó duibo, matá mosa goribo, abar théngani ki goribo? Ebabe ommikkattún emmikka, or mikka thani anibo. Mosa gore de. Ar zodi mukimot dile, mukim mani soforot giyé de no, eéñte asé, eriyar bútore asé, adinna mine górot asé, eé, bicí dure no za. Musáfer mone de durot no za. Endilla dóilla íballa 1 din 1 rait. 1 din 1 rait. Íba moza no kúliyore. Robaror moza, samrar moza ín no kúli, ottú ki gorit faribo? Mosa gorit faribo. Yián juab donor fore, tohón fusár lodde Allar bonda. Tuman íbe hoóde añár dhákottu nomaz foijjé, nomazor niyot baindé de ére, hoóde imam sábe bañdíbar age bañdí félaiye. Imam sábe bañdíbar age ki hoi félaiye? Allahu Akbar. Córiyotor masala, nomaz óibo né? Nomazor foroziyat, forozor bútore baáre 13wan foroz hoódde ére. Bútore ze foroz asé, ére bútore ek nombor foroz ki ze? Tokbire tahrima hon ekkán asé. Tokbire tahrima zodi hono manúic no hoó de óile íbar nomaz. Erfore tokbir beggún hoóiye, kintu cúrurgua no hoó, íbar nomaz ek fúçai no óibo. Tokbire tahrima óilde foroz, bad baki tokbir óilde sunnoti tokbir. Tokbir entekaliya hoó córiyotor bácai. Ek zagattún arek zaga, ek háibotottún arek háibotor mikká, ek obostattún arek obostar mikká, rukuttu sójida, sójidattu rukut. Iínore tokbir entekaliya, iínore sunnot tokbir hoó. Ar Allahu Akbar hoiyóre zibá imam sábe bañdé, éçe fúañre fore muktodittún hoónnan foroz. Kintu muktodittún hoó foribó de imam sáfor fore fore, imam sáfor fore fore lagaiyóre. Kintu imam sáfor age zodi tokbir hoói félai de óile, tohón íbar nomás san ar imam sáfor fore nomás sóhi no óibo. Íbar nomás san har fore no óibo? Imam sáfor fore sóhi no óibo. Tokbir tahrima faa no zar. Ana iqtadaitu bihazal imam. Añí imamoré ekteda goillám. En hoiré niyom mari táikka de beggín haror tuli diyó? Imamor, to imamor tuli dibolla, imamor rosí dóra foribó, to imamor rosí dóri faribá de imame Allahu Akbar hoói baade hoilé. Ar imame Allahu Akbar hoibar age zodi hoói félai de óile, tóile one imamor rosí no dóro, onor nomás yián sóhi óito no. Bout kessú foroz ókkol asé, foroz ín one adai no gorí, imam sáfe gorédde, imam sáfororé sum mari boi táikko. Toi imam sáfororé sum mari boi táka ótte sóhi óibo, zeéñtte imam sáfor nomásor mazé tuñí tákile. Ar tuñí de imam sáfor nomás zeéñtte sójida dito laiggó, hé, ki hoó de ruku dito laiggó, asól foroz ziyán asé yían nosto gorí ruku dile sójida dile ar honó ham no óibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, nomásor bútore tin dhoilla amol, foroz amol, wajibat amol, sunnot amol. Ín beggún zodi thík táke de óile, onor nomás ziyán asé, e nomás yíanoré kayem goijjé hoó zaibo, ar noóile nomás foijjé hoó zaibo. Endilla gorí nomásore kayem goijjé de óile Allah taala Kuranot formar, "Alladhina yuqimunas salah." Ze somosto musolmanor maiyafua morotfua nomásore kayem goríbo, Allah taala manúic ínor iman ziyán asé, yíanoré bóle hakiki iman, mozbut iman banai dibo, alhamdulillah. Tóile añár iman nan sahabaye keram ókkolor imanor sáte mil asé né náki nái? Yían buzíbolla alamot fañstánottú hoón giyói. Ek nombor, Allar nam fúnonor fore fore dilor mazé hafani sristi on, dákka lagon. Dui nomboror mazé Kurane Kerimor telawot fúnte bála lagon. Tin nomboror mazé Allar uore hámica tawakkul goron. Sair nomboror mazé nomásore kayem goron. Fañs nomboror mazé, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ó musolmanor maiyafua morotfua, ze honó kiyó Allar rastar modde beci beci sodka gorit fare, sodkar hát zodi bar bar kúli dit fare de óile, Allar rastar modde hámica sodka goronor zodi obbác banai fare de óile, Allah taala manúic íbar iman ziyán asé yíanoré sahabaye keram ókkolor imanor moto mozbut hakiki iman banai diye, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añí donor bútore mozbut iman, sahaba wala iman asé né náki nái? E fañssán amolor modde saf dile añí done buzí faijjum, e iman yían mozbut iman náki komzur iman. Idduror modde za buzí, iddur loire añáre añí nize fotuwa dit farit né, añár iman ziyán asé yían durbol. Nauzubillahi min zalik. Añáre añí hoidde, fañssán amolor mikká tagai, fañssán amolor mikká sai, añár iman ziyán asé yían komzur. Etolla zeçe zeçe mere muhtaram dustó buzurgó, kafer ókkolor muhtaj sára ar kissú nái. Kafer ókkolor sámne bar bar mogolub sára ar kissú dahá no zar. Kafer ókkolor sáte mukabelar mazé zitidde dahá no zar. Kafer ókkol ziyán goittó sar, yíanor mazé kamiyabi hásil on né náki no on? Ó duniyar musolman, mobail zatiyo ze mobail asé, mobail, e mobail musolmanor toiyari no, kafer ókkolor toiyari, yuhudi ólor toiyari. E musolmanor imanore kengoriyore ek dinor bútore, ek macor bútore kibábe musolmanor iman dóngco goriyore beggúnore kafer bana za, mucrik bana za, yuhudi bana za, nasrani bana za, in beggúnore matát rakiyore e boddin ókkole mobail toiyari goijje. Añárar bútore kissú manúic ókkole mobail diyore nek amol gorer, bála amol gorer, ar kissú manúic mobail diyore háraf amol gorer. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kissú manúic mobail diyore Kurane Kerimor telawot gorer, kissú manúic e mobail diyore kitab telawot gorer, mosala telawot gorer, mosala zikir gorer, mosala yadgari gorer, mosala boyan gorer. E mobail diyore kiyó Kurane Kerimor telawot gorer, Kurane Kerimor tofsir boyan gorer. Ar kissú manúice e mobail diyore nizor iman ziyán asé yíanoré fatla banar né náki no banar? Komzur banar. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e mobail toiyar goijje de musolman ókkolor iman dóngco goribar niyote mobail toiyar goijje. Kissú manúic mobail diyore nek amol gorer, sóab amol goríbar házor cúzuk ór. Ar kissú manúic zodi nizor iman háronor torika zodi aññí edde dóri táikki dé óile musolmanor maiyafua morotfua, ó fordar añçále musolmanor maiyafuain ól, aññí eddonor bútore en en kissú duniyar zominor mazé boddin ókkole abickar gorí diyóre raikké, ze abickar goijjé dé, toiyar goijjé dé jinis aññí eddone góror bútore baire estemal gorír, yián diyóre honódin aññí bála hamor mikká aguwai aiyédde no dekír, bála hamor mikká bori zaidde no dekír, bála hamor mikká bicí zayed ódde no dekír, hámica aññí eddonor bútore tonozzulor alamot faa zar né náki no zar? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde, boddin ókkole ze jinis sánore ze moksode toiyar goijjé, ze uddecco loiyóre toiyar goijjé, e boddin ókkol uddecco yiánor mazé kamiyabi hásil gorér né náki no gorér? Aññí eddone musolmane mosjid toiyar goijjé, mosjid abickar goijjé, musolman ókkole Kurane Kerimor telawot, Allah pak Robbul Alamine Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maiddome aññí eddone borabor foóñsai diyé. Sahabaye keram ókkole Kurane Kerimor telawot aññí eddone borabor funai diyé. Aññí eddone Kurane Kerimor telawotor torjoma buzír, torjoma forir. Aññí eddone mosjid diyóre kamiyabi gorídde dehá no zar, modrasa diyóre kamiyabi gorídde dehá no zar, moktob diyóre kamiyabir mikká zaidde dehá no zar. Añárar moktobottú hozon muhaddis boner, modrasattún hozon hakiki muhaddis boner, moktob nurani efzahanattún hozon háfez uçer, hozon mufti saf uçedde dehá zar. Kintu Yuhudi ókkole abickar goijjé dintún din din boddin ókkol musolman ókkolor dórmo tek gorédde asé né náki nái? Kiyal goríkka. Musolman ókkole ziín abickar gorér, musolman ókkole ziín duniyar zominor mazé nolej ókkol toiyar gorér, duniyar zominor mazé musolman ókkole ze jinícore buwái diyóre musolmanor imanor torika, imanore mozbut banaibólla sar, iínor mazé kamiyabi ódde dehá no zar. 3 din nagiyé, 3 dinottún aiyóre 3 din foijjonto matát tufi raikké, erfore thikka cúdu górot nái de no, cúdu fezot nái de no, ekebare farattú dóñr zigiyé ítar thikka íba. Farattú dóñr zigiyé 3 dinor fore. 3 silla háçi aiccé, kintu nesabi silla jari no rakónor harone Allar bonda aste aste, aste aste emon gumrar rastar mazé zargói, íbar hañsé toboligi cáñti zali foijjonto besa kinat táke, tarforeyó gas togit togit ítarar hotá no fúner. Endilla bout sáñti ól asé náki nái? Bout moulana sáb kurda gat di 10, ki hoó de, doura hádis fas gorí félaiye. Kintu mosóidor mikká mutuwajjo no, mosóidor mikká uñíto no foredde bout moloi ól asé náki nái? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, musolman ókkolor morkozottún manúic toiyar ór, toiyar óiyore manúic íba limit wala boni giyói, limit sára noó. Hotodin foijjonto aññí tobligor kúcbu yíanoré zari raikkóm? Madrasattún alem bair óiyore limit wala boni giyói, añár gaar mazé hotodin foijjonto kurta íba raikkóm? Erfore bikacor duan kúliyore kurta keéne baittá gorí félaiyóm? Erfore bodduanot boiyore kurta keéngorí baittá goríyore genzi gaat diyore boiccóm? Manúic íbar madrasar kúcbu ziyán asé yían limit wala boinné né náki no bone? Unlimited no, moot foijjonto no, yíanor ekkán cómoi bair gorí félaiye. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, omuslim ókkole ze jiníccán loiyóre pitibir zominor mazé manúicor iman nosto goríbolla bóliyore toiyar boni giyói, manúic íba zetukkún foijjonto kamiyabi hásil no, totukkún foijjonto no hái no loi, fattór háiyore oin hái añára agi óliyo, Kiristanor dawot dedde íba dawot diyar mazé asé né náki nái? Soler beggún dawot, ekkáno bad nái. Ítara ziyán gorí yíanor mazé kamiyabi dehá. Ar añára ziyán gorí yíanor mazé kamiyabi dehá zaileyó kamiyabi íba hoddin no zagói, íba lamba cómoi wala no bone. Kiyá? Añárar iman ziyán asé yían sahabaye keram ókkolor imanor sáñte ki no ódde tolla de, mozbut no ódde tolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, ó maa, onor bútore ze ekkán imanor moto Allah taala boro doulot diye, e iman yíanoré cúdu 500 tiañ diyóre besa kina no goijjó, cúdu uggúa tormus diyóre besi no félaiyó. Hé 500 thíkka iman banai no félaiyó. Hánar feketor bútore onor iman yián fúañre besi no félaiyó. Onor iman yián 10,000 thiañ, 10,000 thiañ, 15,000 thiañ, 7,000 thiañ, 8,000 thiañr bútore onor iman yiánore hosori diyóre rasta rasta no baraiyó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze iman basaibar niyote aññí edde e zomin yiánor mazé sofor goríyore aigiyói, musafer boni giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ze iman mozbut goríbolla, ze iman taza goríbolla, aññí edde zomin ekkán bad diyóre arekkán zominor mazé aiyóre foóñsi giyói. E zomin yiánor mazé aiyóre zeno endilla hono añár duara amol sader no, ze amolor mikká tagai tagai ulamaye keram ókkol fotowa dit fare, manúic íbar iman ziyán asé yián komzur boni giyói, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde duniyar zominor modde Yuhudi ókkole abiskar goijjé, Kiristan ókkole abiskar goijjé, omuslim zati ókkole abiskar goijjé de jinisore zodi aññí edde torji diyóre, ahératore zodi fissá rakí félai de óile, duniyabi jinisore samne diyóre soli de óile, aññí edde onor iman ziyán asé yián durbol boinne de yián buzá no zar né? Etolla sahabaye keram ókkolor ek nombor amol accíl de, ze amol diyóre fura duniyare azad goríyore musolmanor hókumot solaiye, endilla iman aññí edde onor bútore táki de óile fura duniyar kafer ókkol beggún onor théngor mazé aiyóre sójida dibo, subhanallah. Tóile sahabaye keram ókkolor ek nombor amol ki accíl de? Mozbut iman. Ki iman? Mozbut iman. Añárar fordar añçále maa boináin ókkolottu bicí fúnon dorkar. Eçé aiyóre manúicor nolej nosto ói giyói, zamai bekuf mikká ói giyói, murubbi ba su hara mikká ói giyói. Age zibá mocuwara dito óibo, ehón ar mocuwara di no fare. Ibáttu decór zaga zominor fikir, decór riyasotgiri, siyasotgirir fikir, decór mastorgiri, endilla ruasigirigirir fikir ziyán accíl yíane manúic íbar nolej ziyán asé yían nosto gorí, sokor zurbong, sokor zuti, matár sul, dari, mus beggún sáda boni giyói. Íbattú ehón honó ekkán foramorco sailé, íba age dhoóñr gorí uggúa niccác féla, hái re afsús. Ki hoiyúm, añára tó age bicí maincóre mocuwara di, ehón ar kissú no dekír, kissú no buzír ar. Íbar nolej ziyán asé yían nosto gorí. Dec hárai beggún fikirman boni giyói. Tái bóli ki, one maa, onor murubbir hotár baire, onor óuror hotár baire, onor bafor hotár, zamair hotár baire, one kodom diyóre musolmanor iman nosto goittó saádde, ítarar fúañre zai, eçe hánar feket loi, tarár fúañre sáñti di, taráre barbar zai, eçe honó honó somoi forda beforda, honó honó somoi onor dizain dhok, onor hotábarta, onor suala sali, omuslim ókkolor kalsar gorí, omuslim ókkolor fúañre mili, onor lokkó lokkó kuthi kuthi gunóttin aró bicí dami iman, one ki iman yían nosto gorí faribá honódin? Ei iman eçé aike nosto gorá forer. Yían onor zominot tákite zodi sári dita, somosto kafer ókkol beggúne onoráre cúdu tarár fúañre noó, tarár bútore córnottú bicí bicí dami, dami dami zaga diyóre tuáñra somosto musolman ókkol beggúnore zaga dito. Ekmatro beggúnottú dec hára óibo zodi kiyólla ze imanor moto doulot yían no háraibó de yían tará buzít faijjé. Itará beiman óito no, musolmanor imani cíza hárái diyar moto. Ei iman di kafer hottá goríbo, kafer ókkolor loi lorái goríbo yían buzí musolman ókkolore dec tek goráiye, dec bair goráiye, dec háraiyé. E iman, ze iman kolbor bútore rakí, doriyat sári no do, aicté sári no do, farai bade sári no do, eçe táite sári no do, abar eçe háite, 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 háite ká, 10 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 8 bosór far no óite, bohú maiyafuain ókkol, íba no zane de íbar iman nán giyé, nauzubillah min zalik. Maiyafua no zane de, zuan maiyafua. Íbar iman nán keéngorí giyé de no zane. Óde iman zaito bóli añí nomás fora bad no ditam né? Nomás fora thík asé. Nomás ó forer, zamair hédmot ó gorer, beggún thík asé. Kintu omuslim ókkolor kalsar ó thík asé. Ehón íbar iman hototúku asé Allaye zane. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hom thiañ diyóre, thiañr lalosot foriyóre, cúndoror lalosot foriyóre, duniyabi lalosot foriyóre maa, onor dami ekkán iman yíanore one bekar no banaiba. Sahabaye keram ókkolor ek nombor amolor nam óilde mozbut iman. Ki iman ze? Añára beggúne sahabaye keram ókkolor amolor moto mozbut iman banai faijjum né de incállah? Faijjum incállah. Dahá zaibo mozbut iman keéngorí bone de. Allaye muazzinor maiddóm diyóre awaz diya bar, Allahu Akbar. Ar one Allahu Akbaror awaz fúni onottú honó hís nái. Duan bondó no goró, duanot tíyai deikkón, rasta hañsat tíyai deikkón. Tóile onoré one nize buzí loiban de, añár iman sahabaye keram ókkolor moto mozbut iman nái. Zar harone añár cánti eçé nái. Kobor kurédde eçé mazé mazé uwá. Hodúnottú to kobor kuriyóre, kobor kiniyóre diya foré. Ar hodúne kobor dedde eçé uggúa koboror mazé sairgúa fañssúa manúic lac fa za. Sairgúa manúicor, tinnúa manúicor añçi fa za. Cántir sáte dibar torika nái. Onor cánti eçé dó nái, eçé dó nái de nái, koborot dó nái. Kobor age zettór mone hoó ettór di fárot gorí dito. Baf fut tin zon lamiyóre maar lac lamaitó. Ehón eçé lamai de íbaré ar zonottú hoctho gorí tulí luwa foré. Íba ekká uñíto no farer. Émmi hoiyóre maaré koborot di no farer, zaga sóñço de. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Aste aste tong bointe bointe, tong dost bointe bointe, zaga sóñço bointe bointe, koborstanor modde lac didde, lac dibolla foijjonto thík moto zaga fa no zar. Ó duniyar musolman ól, cúdu Ruáingga musolman no, bideci manúic ól, Bangali muslim ól, Dhákattún, Cottogramottún, Kumillattún, Rajcáhittún, bibinno zagattún zodi manúic ól abiccór mazé zodi aññí donor ze koborostan asé, ó duniyar musolman ól, Baluhali Bolkalar filor fore ze koborostan asé, Mora Gastola zaibar age ze koborostan asé, Dandattún rastar fosim saide, ek koborstanor mikká sai sai ek musolman lomba dariwala alem tiyai tiyaiyóre garir tiya garai sokor faní felai felai hañde. Ó duniyar musolman ól, íbar hañsottu zeéñtte fusár goijjé sáñti óle, ó Allar bonda, Hozorot Usman Goni ana koboror dhákottún añçi zaibi, cób mazé hañte hañte sokor faní, emon babe sokor faní bai zaitó, dari mubarok foijjonto buri zaitó. One ki harone hañto laiggó, añáráre ekká buzai do. Noha gari tiya garaiyóre, sokol sáñti ól beggúnore tiya garai hoó de, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic moredde dahá zar, háikka hañdor loiyóre koborostan foijjonto lizadde dahá za, kintu Arakanor musolman ókkolore ze koborostanor mazé kobor dibolla kobor thík goijjé, añár nizor soke sai sailam, eçé en ekkán honó zaga nái, ze zagagan notun gorí kuriyóre lac dibar moto zaga nái. Aññí sinta gorí de, añárar elakar koborostan eto boro koborostan, aij foijjonto e koborstanor mazé duwa honódin manúic gara no foré. Aijja zarattún bari nái, gór nái, tor nái, tararó ek somoi boro boro koborostan accíl, ze koborostan dibar somot honódin duwa koboror uore uggwá koboror kobor diya no foré. Aijja musolman, Arakanor musolman ókkololla koborostan thík goijjé de, koborstanor mikká saiyóre añár dil báñgiyóre faní aiyér, sokottún faní zorer de, eçé to dibar moto honó zaga nái. Tong, beggún tong ói giyé de. Beggún tong ói zargói de, eçé lañçibolla zaga no fadde, uggwá kobor, tinnúa sairgúa mora lac fadde, añçi fadde, íinoré said goríyore kobor de. Etólla mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí donore ze iman diyé, iman yián bicí boro doulot. Sahabaye keram ókkolor moto zodi kamel imandar boni faridde óile, mozbut imanwala boni faridde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, onor cami zodi onore onumoti dedde óileyo, tarforeyó ze zagat zaile imanor hóti óibo, e zaga yiánottún onottún onor jan zargói de óileyo onottún basi táka foribó. Zamai zodi zalem ó, kafer ógore zendilla hás goríbolla hoilé, córiyotor faisala onuzai, one no zaiyóre zaga yiánot mari félaile mori zaiba goi, toóu one kafer ógore zendilla hásor mazé théng no diba. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Allar naformani ógore zendilla zagar mazé onor etaat gorón nan ki nái? Jaiz nái. Zamaiye eén amol goittó hoó, ze amolor harone iman neeli zaiboi. One maiyafuattún foroz amol yián no gorón nan. Magi magi háiba. Somazor mazé fokir magi há de endilla magi magi háiba. Toóu tuáñr imanoré Allah taala mozbut banaiyóre kiyamotor maçor din ói cámire sók dahá zalem ókkolor hátarottú egorai tuáñre Allah taala bibi Asiyar moto, zibá lokkó lokkó nirzaton zulum sóiyoré musolmanor bolubala daháiye Allah taala endilla maiyafuaindor hór hácor goríbo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, hono hono cómoi góror bútore maiyafuain ókkolor hásolot amol endilla dahá za. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor awaz dekíle, onor hotábattar mikká sailé, onor befordogir mikká sailé, manúic buzít fare de, hono meheman zodi onor góror dhákettú naçi za, ó Allah, en ekkán eriyar mazé añáráre sófor goríbolla deháiyo, ze rastar moddé ki musolman, ar naki Hindu, naki omuslim, naki prozati, yián buzíbar hono sinno nái. Forda ziyán hoódde, éçe zodi bútore lait zolaiya táke de óile, forda ziyán asé yián zodi ek dháikka ódde óile, yiánottú rasta, yiánottú manúic áñçedde óile, kintu zabi cómmaze nosaibó de, ítar nam óilde kafuruc, ítar nam morot. Forda zodi kúla ek dhák, bútore lait zoler, maiyafua uggúa boói táikke éçe, rasta yó asé, kintu áñçi zabi cómmaze sók noza hoódde yá, sók noza hoódde íte óilde bos cóitan, íte bos cóitan. Feresta niki añára? Sók nozaito feresta. Eén cúndor goríyoré, añárar maa boinain ókkole bibinno zagat dahá za, añára áñçile dekí. Ratiya lait dórai diye góror bútore, murar uore boói táikke, siyaror uore boói táikke, ó maa, tuáñr akól ki di nosto ói giyé, ki diyóre nosto ói giyé, dóngco ói giyé ói. Rastattú áñçi zadde manúic íbar sók zodi tuáñr mikká zadde óile, ítattú cúndor laiggé de óile, لعن الله الناظر والمنظور إليها. Zibálla bóli saá giyé, zibáye saáiye, dunúzonor mikká laánot goríban hoódde Allah taala, nauzubillah. Cúdu saáiye de íbar mikká noó. Zalla bóli saá giyé, ze befordogir harone zalla bóli saá giyé, íbar óriyo laánot, zibáye saáiye íbar óriyo laánot. Tóile e laánottán aiccé de ki maiyafuar harone náki morotfuar harone? Maiyafuar harone. Etollá zenar gunar mazé maiyafuar hosúr bicí táke. Morotfua zendilla háraf óibo, maiyafua zodi cúzuk gorí node, mouka milai node, osómbob maiyafua íballa zena gorón nan. Osómbob. Prai bisaror mazé, zará mazí ól asé, héd mazí ól asé, bisarokor mazé prai bisar saáiyo, cúndor gorí Kuran hádisor cámne di saáile, 80% foijjonto maiyafuar hosúr táke. Zodiyó maiyafua bicí komzur en hoó, maincé ikká saba diyóre bisaror ikká goré de. 80% foijjonto maiyafuar hosúr táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, ze forda, fordar mikká takai, fordar mikká saáiyoré, pitibir anasottún kanasottún soturdiker musolman foijjonto Arakanor Ruáingga musolmanor maa boinain ókkolóre biya cádi goríbolla tomonna zahér goijjé né náki nogoré? Bout Saudi ól biya gorí zibon haçadde nái. Musolmanor maiyafuaindór cúndoijja, musolmanor maiyafuaindór akhlak dekí fordanocin fura biccór mazé séra accíl ek somoi, séra, séra. Endilla torika pitibir honó zagat nái. Zuan ónor fore baáir kúla zaiyóre fonná no fore. Góror mazé za accíl taá diyóre elóm hásil goríyore ór górot giyé de. E torika pitibir honó anase kanase nái. Ekmatro Arkanor Ruáingga musolman ókkolottu accíl. Iín dekí sára pitibir boro boro nekkar, alem, mufti, muháddisine keram ókkol, mastor, daktor ókkol Arkanor Ruáingga musolmanor maa boinain ókkolóre biya goríbolla ek somoi prostut ói. Fore abar sorkaror fokkó ttu dik nirdecona aiccé, tohón fissá giyé. Tóile e forda iín ehóno baki rakó. Fordar hoor ziyán asé, bandar duare fordar hoor yían sob somoi lagai raikkó, faille dorza bañdí raikkó, rastattún áñçer de íba tuáñr bacca no, tuáñr zamai no, tuáñr ki hoó de bái no, tuáñr dudu bái no, rastattún áñçer de beggún begana manúic. Zedún áñçer ídunó nozor der. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó ma, kiyamotor dinor zodi onottún dhor táke de óile, ze dinor mazé onor matár sul ekkán ekkán beggún ári felaibó, ze din Onór sinar mazé gustó no rakíbo, borki gola di diyóre gustó thandi thandi loi félaibo. Onór uñçor gustó zuún asé, ín borki gola di di thandi thandi loi félaibo. Ó ma, yiánor zodi onottún dhor táke de óile, one honódin forfuruc fuainde deké fán fordare kúla rakíyore, góror bútore lait zolai diyóre, batti zolai diyóre, siyarot boi boiyóre, gúmot mazé, saçar mazé, bisánar mazé, honódin one maye cúndoijja dahái no faribá. One mattún hís táka foribó. Aññí ze zagat mazé neittí, ze zagat boiccí, ze zagat aram gorír, yián honó rastar hañsar duar ola zaga né. Eçé honó batáce zodi forda uldhat dóile, algat dóile, honó aññí maaré neça dahá zaibó né, honó aññí maar matár mazé matár hossá dahá zaibó né, honó aññí maar maye de dud didde sinar butham kúla dahá zaibó né. Hár uggúa maiyafuattú e ziníccán dekónnan ebong zamai ókkolóttun inor torgib donnan wajib. Kintu ehón prai 100 góror mazé 95 gán gór, 95 gán gór kemfor goltiye goltiye, íba fottí din fottí din to manúic íba áñçaite áñçaite íba hálato bái, moto bái, cúddor bái, afon bái, zeçato bái, enna no ki? Beggín góror manúic dua, adi namine áñçadde, íbar hotá fúinte fúinte, ítar góror dhahár manúic dua, egena noó. Ítar góror dhahár manúic de tolla, fottí din zaite zaite, íbattú endilla ki ói giyé de, alcíya sára ói giyé, atáicca sára ói giyé. Fottí din zadde ítiri, fottí din dekédde ítiri, fottí din añár mat fúnedde ítiri, endilla ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e somosto ín beggúnor harone onor imanor mazé dakka dibo, imanore komzur banaibo, imanore durbol banaibo. Etolla Allama Ibnul Qayyim al Jauziya rahmatullahi taala alaihi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor sahabaye keram ókkolor amol zodi aññí edde onor bútore aníbolla mone hoó de óile, ek nombor amol óilde sahabaye keram ókkolor iman mozbut accíl, aññí edde onor iman ziyán asé yíanoré mozbut bana foribó, alhamdulillah. Ki loi bana foribó ze mozbut? Fañssán amol di, monot táibo to ze. Erfore dui nombor amol, sahaba ola amol. Sahabaye keram ókkolor dui nombor amol. Sahabaye keram ókkolottún bóle bicí elóm accíl, sóhi elóm accíl. Ki elóm accíl? Bicí elóm accíl, sóhi elóm accíl. Bicí elóm foribólla, sóhi elóm foribólla mosjid modarasare muhábbot gorá foribó náki noforibó? Moktob nurani hána, hefzohánare muhábbot gorá foribó náki noforibó? Zodi bicí elóm ar sóhi elóm zodi faibolla saidde óile, sahabaye keram ókkolor moto sóhi elóm, bicí elóm ola bointo saidde óile, añárar fuaindáre ebteda óite loiyóre, sóço óite loiyóre, añárar fuaindáre iskul daháibar age modarasa dahá foribó. Iskuloré inkar gorídde no, iskuló lagibo, kintu zorurot zeddúr lage eddúr foriman. Ekkán farar mazé sairgúa fañssúa mastor óile zotesto. Ek góror mazé ezzon óile zotesto. Fañs zonottún ezzon Barmis foraile, ar sair zon modarasat foraile, sahabaye keram ókkolor moto bicí elóm ola, sóhi elóm ola banaiba. Tahón gór iánor modde Allah taalar rohomotor feresta nazil goribo, alhamdulillah. Etolla dui nombor amol, sahabaye keram ókkolor amol, bicí elóm ola accíl, ar sóhi elóm ola accíl. Bicí elóm no táke de óile amolor mazé komti óibo. Elóm bicí asé kintu abar sóhi no táke de óile, elóm sóhi elóm no de óile, tohón íba gumrahir rastat zaibo. Bicí elóm no táke de óile amolor mazé gátti aibo. Abar bicí elóm tákile, sóhi elóm no táke de óile, manúic íba gumrahir rastat zaibo. Buzái no fari Allah ze? Bicí elóm no táke de óile, amolor mazé ki aibo? Gátti aibo. Onor bútore zodi fojoror nomazor dui rahat ze foroz foriban, e dui rahat forozor zodi onottún zodi masail elóm ziín asé ín zana no táke de óile, onor amolor mazé gátti óibo náki no óibo? Onottú uzur masala, masail elóm no zanon de óile, uzur mazé, uzur moto eto boro ekkán ebadotor mazé gátti óibo náki no óibo? Etolla elóm zodi no táke de óile, elóm bicí no táke de óile, manúic íbar amolor mazé gátti óibo. Ar elóm bicí tákileyo, íbar bútore sóhi elóm no táke de óile, manúic íba gumrahir rastat zaibo. Bohút bála bála manúic, bohút boro boro elómdar ól, farar mazé óliye goliye duñredde fol boni giyói, fara fara modhúñc boni giyói, demak háraf boni giyói de asé né náki nái? Elóm bicí accíl, kintu íbar elóm ínoré sóhi elóm no bana de etolla, sóhi torikale estemal no gore de etolla, manúic íba somazor modde sobsaite nikristo bonda boni giyói náki no bone? Bohút alem ól, bála elóm, modarasar mazé íbar moto tokrar goráite to honikka no accíl. Ustate mukóttu niyalaibar age házira dit faittó. Kintu ehón dehá zadde ki gustor duanor fiçóttu háli zaga ekkán asé dé, eçe tas kéladde. Hoóror duanor fiçóttu dhoóñr ekkán bañdí raikké dé, yían mazé 16 guthi kéladde, mar 100, 1800, 300 mar dé. Kintu íba ki sáb? Moloi sáb. Íba ki sáb? Mastor sáb. Íba ki sáb? Dhaktor sáb. Eén elóm accíl, bicí elóm accíl, kintu elómoré sóiyi torikale estemal nogorónor harone Allah banda íbar aste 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 amol ín gumrahir rastar mikká félai der, nauzubillah. Etolla sahabaye keram ókkolottún bicí elóm accíl, kasrote elóm ar tashíh elóm, sóiyi elóm. Elómoré sóiyi zagar mazé estemal goittó, bicí elómdar accíl ar sóiyi elóm accíl. Ó musolmanor maa boináin ól, ónor feçor mazé ze bacca asé, ze baccare 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore raikkó, honódin óne dan dháikka eré gúm zaito saóde bála gorí gúm zai no faro, ban dháikka bála gorí gúm zai no faro. Ónottún mone hoóde tún tíai táki no faro, mone hoóde tún boi táki no faro. Ó fordanocin maa boináin ól, ónor fuain feçor mazé raká halotor mazé ónottún mone hoóde endilla gorí óre feçor mazé bála hána di no faro. Ó baf, ónor fua íba zetodin foijjonto biyar laikká no óiyo, totodin foijjonto sekente sekente fuar monot gorí gorí óre hátor cúndoijja, théngor cúndoijja, matar cúndoijja, cehérar cúndoijja, hoóror cúndoijja, somosto cúndoijja beggúnoré dafon gorí óre, ze fuain dolla buli óre somazor mazé beizzoti bonnila, lañcito óila, ofoman óila, ze fuaindóre boro banaito zai, izzot wala banaito zai, nizor doulotor cúndoijja beggún bad de felaila. E fuain zodi elóm wala no bonedde óile, e fuain zodi sóiyi elóm wala no bonedde óile, bicí elóm wala no bonedde óile, íbar amolor mazé gátti aidde óile, gumrar mikká zadde óile, kiyamotor maçor din e gumrahir hissar mazé maa bafottún fora foribo, nauzubillah. Uggúa fua ónor for óite loi, íte jonnotot keéngorí golibo, yíanor fodokkef maa bafottú duniyar zominot táite nesab banai féla foribo. Añár fuar somporke zon Allaye ki no goré fán, añáre sual no goré fán. Yíanor fodokkef, yíanor bebostafona maa de bafottú lowa foribo. Yá biyai dilam, zekké zaibo zokgói. Kiristan bonile mone hoó, Yuhudi bonile mone hoó, añí honó boitte hosto bisto gorí kiyaiyóre maye biyai diyé, bafe honó boitte hosto bisto gorí kilaiyóre uggúa biya gorai diyé. Bas, añára mone gorí de añárar daitto furai giyé, zimmadari furai giyé. Allaye fua íbar nabaligir protom din óite loiyóre balegor foila din foijjonto Allaye fottíkkan sekende sekentor hisab Allaye maa de bafottú loi. Ekká gorí sinta no lage né onottún? Onor fua ze Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkolor torika loiyóre zibon salar, onottún ek fúça sokor faní no zore honódin. Ó Allah, e fuar harone honó attú jahannamot za foribo né? Etolla onor fuaindóre sóiyi elóm foraiba, bicí elóm foraiba. Addainna elóm odde óile, addainna hafez odde óile dari sári felaibo. Ki sári felaibo? Addainna hafez odde óile dari sári fela. Addainna hafez odde óile kurtai addainna ói zagói. Addainna hafez odde óile Romzan sára ar honódin gaar mazé kurta no lagibo. Sob somoi fikir tákibo de, keéngorí bikacor duan diyum, keéngorí farmesi diyum, keéngorí kúndar duan diyum, hé, keéngorí raifanor duan diyum, keéngorí faikari mal haçaiyum, keéngorí Rengun Aikkaf, Town Mondu, ki hoó de, Boli Bazar, keéngorí ore añí Thailand loiyóre, Malaysia loiyóre, Dhaka loiyóre, Singapore loiyóre, keéngorí bebsa gorí faijjum, cúdu fikir tákibo de yián addainna odde óile. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, sahabaye keram ókkolor dui nombor amol, bicí elóm, kasrote elóm, bicí elóm accíl ar sóiyi elóm accíl, subhanallah. Añárar fuaindóre bicí elómdar ar sóiyi elómdar banai faijjum né de, incállah? Huzur, keén bicí elómdar huzur, ya fuaye hoódde, ancto jamat foredde, etó dile bóle biya gorai dibolla, biya eçe gorai di bufan no foredde. Zaite, zaite, zaite no jamat foijjonto giyé, 10 jamat, 11 jamat foijjonto giyé, ar faijja kiyé than dileyó dóra hádis sán forai no fare, fua duwa ói giyé. Etodin hoilde zeikká zabi za, hána fina di za. Ye fuain suain ze giyói, aba zeikká zabi za, añáre kessú di za. Añáre kessú di za, eggúa hotá aba añáre kessú di za. Ehón foijjum hoite, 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 ancto jamatottú 11 jamat foijjonto giyé. Ar ek jamat íba honó cúzuke foribar cúzuk noór. Asóle ek jamat óite loiyóre 10 jamat foijjonto hár ekkán jamator borkot beggún Allah dóra hádisor bútore gorai diyé, subhanallah. Foitte foitte no jomát, 11 jomát foijjonto foijjé, doura hádis no foré. Íte elómor mozaiyó no buzé, elóm hár hoó yíano no zane, elómor mictiyó no buzé, elómor borkotó no faite. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sáhabaye keram ókkolor dui nombor amol, aññí donor fuainzindóre, aññí donor fuainzindóre bicí elómdar banaiyum, bicí elóm foraiyum, sóhi elóm foraiyum. Abar moloi sáb ki hoó de, no jomáitta, ancto jomáitta, 11 jomáitta, moloi ól táke dóri guccá no óiyo. Hodún hodún dui jomát fori oriyó, 12 jomát fori dibe, tinár bála gorí hádis boyan gorí de asé abar. Tin jomát fori, sair jomát fori, 11 jomát foijjé moloi no diri. Moloi sáb uwar tin aró bála dindar forhézgar gorí solodde éilla asé né náki nái? Sóde dui zoniri, etolla ítara hotá no hoiddúa. Tin nombor amol mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, sáhabaye keram ókkolor amol aññí donor zibonor bútore aññí dore, kafer ókkol zendilla sáhabaye keram ókkolor muhtáj óiyore zibon haçaye, Kaaba góror sabi foijjonto Allar nobir hañsé aiyóre zoma der. Zibáttun sabi hári loi íbar hañsé aiyóre sabi zoma der. Zibáre dekíyore dec sóraye, íbare dekíyore abar decór bútore zaga der, mere muhtaram dustó buzurgó. Yá yó sáhaba ókkole amol aññí donor bútore aní faridde óile, Allah pak Robbul Alamin pitibir kafer ókkol beggúnore musolmanor muhtáj banai dibo, alhamdulillah. Tin nombor amol, sáhabaye keram ókkolottún accíl de bóle ki amol hoit faro né? Elóm zendilla accíl, elóm zedún accíl, yáttin aró bicí bóle amol accíl, subhanallah. Elómottún aró ki accíl? Kasrote amol. Uba óilde kasrote elóm, bicí elóm accíl. Ar ibár mazé elóm zeddúr accíl, yáttin aró amol ki accíl? Bicí accíl. Yárattún elóm bicí. Uggúa tobligi sáñti yó bout kissú zane. Zainte, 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 hodún mahallar mazé, hodún elakar mazé, moloire moloi edde no gone. Fottí elakar hotá hoiddír, kissú kissú elakat eén hostot asé de, imam sáb zodi aró fonná ekká hom foijjé de óile, thendín thendín no de de óile, tobligir kissú no buzé de óile, sillai no de de óile, honó sunnotor thendín de no boiyé de óile, e elakar imam óle laçon gura bangura de imam óle unore, e elakar tobligi ólaye. Tobligi imam sáb zodi tobligi murubbi ekká sanga mikká, mozbut mikká, alem gáñça mikká diriya. Bout kissú cíki félaiye. E moloi sáb notun mikká raikké diba, eto bicí zano ya no, honó baze théli dhuliyóre, guccír maincé théliyóre ki banai diba, imam sáb banai diba félaiye. Aitto no de de íbare, fiñárar sang dóijje man dór de, fiñárar sangore, ki hoó de, mori giyé de sóço jinisore fiñára hé dille zendilla loitto no de. Foran wala jinisore foijjonto fiñára ezzak dóille, íbar lori no fare. Siñara miñara, ziañta siñara fali foijjonto fiñára mari féla. Siñara faile, siñara faile manúcor rokto, rokto to no há, manúcore dhaktor hañsé foóñsa faille. Ar endilla siñarar foijjonto fiñara faile, ek kundo fallaba. Yaiyo, hodún hodún elakar mazé tobligi sáñti cíkite cíkite bout kissú cíki félaiye. Alem ólar ari no fare hodún zagar. Kiyá íbar hañsé ki zana asé de tolla? Córiyotor elóm zana ói giyé de tolla. Masail elóm, fazail elóm zainte, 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 Molana sáb tún ar bout kissú buzí giyói. Ehón Molana sáb tún íbare buzá foitto zagar mazé Molana sábore íbaye buzar. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, honó honó somazor modde elómdar bicí asé, ar zanoiya bicí asé. Kintu zanonottún aró mana hom de tolla, manúcor samne aiyé donottún beijjit ówa fore. E hotálla aijjó óite loiyóre elóm zeddúr asé, eddúrottún aró aiyé donottún amol ziyán asé, yíanoré barai diya foribó. Tohón zedún elóm sára manúic ól asé, zedún alem noó, awam hoó, ín beggúnoré Allah taala tuáñr muhtáj banai dibó. Tuáñr muhtáj banai dibó. Tuñí amol gorí só. Amolor komti ódde tuáñttú ocánti uça foredde. Abar saiyó zani fúni tobligi wala, tobligor modde bout kissú cíkke, honó honó somoi endilla alem ólor kissú ehanotor nozore kissú hotábattára hoó za, kintu basi tákiba, yíanor harone onor tin silla no, sal tákile yó salore Allah muhúrtor bútore dóngco gorí diba. Zani fúniyóre honó alemor man sóço goríbolla, izzot sóço goríbolla, honódin alem ólor endilla kút no dóriba, íbare beizzoti goríbar niyote. Onottú zodi íbar talim dito mone hoór, íbar honó ekkán amol búl dahá zar, dhak diban, nasta hábaiban, górot fan hábaiban, micthi hábaiban, huzur añáttu keén cíkibolla mone hoór. Añár yían sóhi náki onor yían ekkán sóhi só. Muhábbotor sáñte hoódde óile, aleme muhábbotor sáñte jiníc yían loibó náki noloibó? Tarfore nolodde óile bodda bodda alem ólor hañsé hoiban, "Huzur, aññí to tobligi sáñti ehón honó moloi sábore dhoóñr gorí hotá hoi no farir, betailla ói zagói buli hoór, Allar waste jiníc yían hoói né náki no, ekká soón na one." Rasta asé né náki nái? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onottún sába wala zindigi salaibólla mone hoódde óile, elómottún aró kolobor bútore matá óite loiyóre théng foijjonto amol ziyán asé yían bicí ówa foribó. Sáhaba ekram ókkolottún elómottún aró bóle amol bicí accíl, subhánallah. Faijjum né incáallah? Uzur fore sówan. Fañssán ná no? Uzur fore sówan. Sairgán ek nombor ki? Dunó hátor sugirá foijjonto dúi felon. Keén hon? Há? Ek nombor ki? Ek nombor muk dúan, muk dúan, hodún hon no fadde, beha ói zar hola dhoor adde. Ek nombor ki? Muk dúan, muk keéngorí dúa zano to? Kintu matár sulor, kualor mazé sul asé, sulor guijjá óite loi, eibábe loi, han saba borabor, eçé dari zodi ki ódde óile, fatala fatala ódde óile, eçé engorí faní foóñsa foriya. Ar bicí dhañço dhañço ódde óile, ebba hala ói giyé de óile, ette one bútore faní no foóñsaileyó, ottú foóñsaileyó. Bútore faní no foóñsaileyó, hala óile bútore faní no foóñsait fare. Mani eén hala, eén dhañço, hala noó, dhañço, dhañço. Eén dhañço, ze dhañço ir harone bútoror kisto dahá no zar, gusto hoón na. Bútore ki dahá no zar? Eçé samra, samra hoilé hoó, gusto hoilé hoó, iín ki no zar? Dahá no zar. Endilla ódde óile eçé bútore ezzon hosto gorí ki foóñsa foittó no? Faní foóñsa foittó no. Ar no hoi fatala mikká ódde óile ki foóñsa foribó? Faní foóñsa. Tarfore tohón onor muk dúa ki óibo? Sóhi. Erfore dui nombor ki de? Hát dúi felon. Ki sóho? Kinkini sóho. Kinkini borabor né kinkini sóho? Kinkini sóho dúi felaiban de. Tin nombor ki goron? Matáre mosá goron. Ki goron? Matáre mosá goron. Sair bák gorí ek bák mosá hoódde no né? Ar añárar mozahab, Hamboli mozahabor mosala ziyán asé, yíanoré loiyóre amol goré, yíanottún. Fura matá ki goron? Mosá goron. Fura matá ki goron? Mosá goron. Yá hoón giyé? Arekkán ki ze? Théngor surgirá borabor náki théngor surgirá sóho? Sóho dúi felaiban de. E sairgán ze onor bútore amol asé, foroz asé. E sairgán foroz zodi one, onor ozur mazé one zodi adai goittó soón de óile, ér bútore ozur somosto sunnot ziín asé, beggún aái zaibo incáallah. Bála gorí ozu goittó soón de óile, ér bútore zodi one bála gorí ore mukkán dúito soón de óile, mukóre dholi dholi ore tin bar dúan sunnot aái giyé náki no aiyé? Ér bútore nakor mazé faní don sunnot aái giyé náki no aiyé? Kolkola goron aái giyé náki no aiyé? Miswak goron aái giyé náki no aiyé? Beggún sunnot ér bútore lukai asé. Tóile elóm cíkké de ek bab, ér bútore amol aizar goi de hoó ek bab. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor bútore zeddúr elóm asé, elómottún aró amoloré bicí banaibar cesta goríba. Tohón sáhaba ekram ókkolor imanor sáñte aññí edde onor iman mili zaibo. Hoón giyé de? Ek nombor, sáhaba ekram ókkolor fañssán amolor hotá hoóidde. Ek nombor, bicí mozbut iman. Ki iman? Mozbut iman. Thiañ foicá diyum hoilé hone yad goríbo né honikké? 50 thiañ nik diyum hoilé honikké yad goríbo né? Ek nombor ki ze? Mozbut. Dui nombor, bicí elóm, sóhi elóm. Tin nombor, elómottún aró amol bicí. Sair nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, duniyaittún aró ahératoré bóle sáhaba ekram ókkole bicí torojji dito. Kiyottún aró? Duniyaittún aró ahératoré torojji dito. Añára duniyaré torojji de náki ahératoré torojji de? Namás forer din hoçiyólla táibo? Ahératólla táibo. Ar duan besir din, ín fúrai zaibo de no né? Faile fokot hono ki eçe duanottú ainte ainte fúrai zagói. Duanottú ainte ainte fúrai zagói. Hodúne goni no tore, thíke beiccé, kintu kec 27 aile foicá nái. Endilla bout duainna ókkole dúka hár né náki no hár? Thíke beiccé, kintu Allar borkot no tákonor harone kec kúli saádde dinor muzuri edde no. Bout ki beiccé, thiañ goinné, górot ainte ainte fotór mazé foti dite fúrai giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, inor nam óilde duniyai. فآثروا ما يبقى على ما يفنى. Ó musolmanor maiyafua morotfua, ói jinícoré bicí torojji do. Ze jiníc boka tákibo, ze jiníc hótom ói zaiboi, yíanottún aró baki tákibo ze jiníc, yíanoré bicí torojji do. Etolla sáhaba ekram ókkolor sair nombor amol, duniyaittún aró ahératoré torojji dito. كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Beggún dóngco ói zaibói, fana ói zaibói. Ekmatro Allaye baki tákibo. E Allar nezam onuzai Allaye kiyamotor din kayem gorónor fore jonnotiwala jonnot, jahannomiwala jahannomot, erfore akérotor din cúru óibo de, din yián bóle ar céc no óibo, subhanallah. Din yiánor céc asé né náki nái? Zomana yiánor céc asé né náki nái? Háyat yiánor céc asé né náki nái? Háyat yiánor céc asé. Kintu akérotor háyat yiánor ki nái? Céc nái. Toi ziyán foñsi zaibói, ziyán nosto ói zaibói, ziyán hótom ói zaibói, yián arekká bad do na ebar. Ói eddin moijjum eddin. Ói eddin. Ain Allaye zodi añáre no maitto saádde óile, somosto batel beggún ettefak ettehad óile honódin marit faribo? Ar Allah zodi maitto saádde óile, somosto bedini ókkol, somosto manúic ókkol beggún ettefak ódde óile honódin no marait faribo? Etollá ei 60 bosór, 70 bosór háyat yiánor mazé añára lalosir mazé, foolor mazé, mojburor mazé no fori. Maiyafuaindór cúndoijja, maiyafuaindór morotfuaindór cúndoijja, don doulotor cúndoijja, zaga zominor cúndoijja, doulotor muhábbot, iínot no fori, akérotor doulotor muhábbotot foriyéra. Tohón sáhabawala zindigi óibo, alhamdulillah. Ho nombor giyé diya? 5 nombor. Sáhabaye keram ókkole zuddór moidan ziyán asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua bála bála háiyor gúm zaito laiggó. Nizor nagi haça wotonor muhábbot kolbottún dúi felaiyó. Eçé kiyór zuddó? Bohú dol dekílam, bohú zuddó goijjé de dekílam, beggúne mair háiye. Eén hoiyóre dilor bútottún zuddór muhábbot foórai no felaiyó. Sáhabaye keram ókkol ze zagat giyé, zuddór moidan ziyán asé, kafer ókkolor sáñte mukabela gorón, zuddó gorón ziyán asé, yiánoré bóle maiyafuaindór matár dupatta, maiyafuaindór matár matá hora zendilla zoruri banai loito, manúic ókkole gúm zaibolla bisánáre zendilla zoruri mone goré, yíattún aró bicí zuddór moidanor mazé otol tákonnan zoruri mone goittó, subhanallah. Ó duniyar musolman ókkol, hái faredde íba hánar mazé, ar gúm zai faredde íba gúm zar mazé, besa kina goredde íba besa kinar mazé, halali bebsa goredde íba halali bebsa, harami bebsa goredde íba harami bebsa, ek ekzon ek ek rong talor mazé foriyóre, zuddór moidanor mazé fottí uggúa musolmanottún ek kip táka fore de hotágan forai felaiyó. Otoco sáhabaye keram ókkolor 5 nombor amol, e sáhabaye keram ókkole maiyafuainde matár matá hororé zendilla dami mone goré, zibá háram maiyafua asé, alem dekédde óile nazaiz torikale soledde maiyafua íba foijjonto matár matá hor yián thaniyóre matát de né náki no de? Tóile íba mone goijjé de matá hor yián bicí dami jinis. Ar zendilla elómdar, zendilla doktor, injiniyar, mastor, mufti, muháddes óibok, zendilla elómdar, zendilla dawotgar óibok, gúm zon sára íbar dawotor honá há zaibó? Íba uor gúma tákedde óile manúic ziyán táibo ar. Tóile bisána yián bicí zoruri manúicolla, gúm zonor ekkán aramiyotor bisána rakón yián bicí zoruri. Hóde yián zendilla zoruri mone gorér, matá hor zendilla zoruri mone gorér, endilla sáhabaye keram ókkole zuddór moidanore endilla zoruri buli mone goittó, subhanallah. Yián añárar dilottún ekkebare dúi, hálas. Kiyó ziyólot hóde, kiyó haça hár, kiyó mara hár, kiyó e hár, obaz ín beggín endilla gúm zo bála gorí, bazarottún 40 tiar dóri kini kini aní, íza íza alu hoó. Mane dilottú ekkebare dúi félai. En noó, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Sóhi torikale zuddó ziyán asé, yián kiyamot foijjonto jari tákibo, subhanallah. Kiyamot foijjonto. Pitibir en hono cokticali nai ze musolmanor cóktire, musolmanor zuddá ólore, musolmanor torikare, musolmanor mujahid ókkolore domon gorí, nasto nabud gorí faribó de endilla pitibir zominor mazé hono kessú cókti nai. Allar nobir wada, mout foijjonto, kiyamot foijjonto jari tákibo. Ér bútore ekkán amol ki ze? Jihad gora. E jihad gora forai felaita, honodin loi no zaibo. Nizor nagi haça woton honodin no faiba. Aziya no óileyo 10 bosór giyói, aró 10 bosór, aró 10 bosór, 100 bosór zodi onorattún toiyari luwa fore, toó toiyari loiyóre zuddór moidanot mazé zotodin foijjonto loçái no goró, totodin foijjonto dec faibar honó cúzug nai. Fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún dilor mazé zuddór moidanor tomonna tákon sa, tákon sa. Ehón zari zo, fore zari zo. Amire mujahid dhak dedde óile tohón zo. Enfaradi zo, ijtimai zo. Toiyari lo, elóm di toiyari lo, toblig di toiyari lo, dua di toiyari lo, munazat di toiyari lo, ruza di toiyari lo, hábai toiyari lo, siyasot di toiyari lo, zattú zendilla asé endilla torika, sóhi torika loi toiyari lo tákon. Moidanor muhábbot rakón, kafer ókkolor loi self defense mukabela, mukatela gorónor muhábbot dilor mazé rakón, yián bóle sahábaye keram ókkolor fañs nombor amol accíl, subhánallah. Tóile sahábaye keram ókkolor amolor moto aññí edde one zibon banaibólla saidde óile, aññí edde onottún e fañssán amol fottí ekzonor zindigir mazé faa za foribó né náki no foribó? Fottí ekzonor zindigir mazé fañssán amol zodi faa giyé de óile, Allaye aññí edde onolla kafer ókkolore muttobiin banai dibo, kafer ókkolore matá zugai dibo añárar sámne, subhánallah. Yá kissú kissú amol faa zadde. Honó torikale Allah honó dhátu fosóndo goijjé. Dec háraiyé, gór háraiyé, bari háraiyé, Allattú fosóndo laiggé, hijrot goijjé. والهجرة تهدم ما كان قبلها. Hijrotor wasitaye age goijjé de beggín guná maf gorí de bóli hoór hádisor mazé. Hoito yiánor wasitaye Allah boro boro, boro boro, boro boro muslim dec ókkolore, musolman ókkolore gulami gorán náki no gorán? Gulami noó né ki ze? Musolman ókkolor hédmot noó? Théng laron sára, át laron sára, Allaye tarár kolbore firai di musolman ókkolor hádem banai diyé. Ar zodi fañsgán sifot zodi kolbor bútore aní fari dile, ebbar ham banai, Allaye ziyót ziyót mazé musolmanore kamiyabi gorí, musolman ókkolore mulukor, musolman ókkolore decór badcá bonibar Allah taala suzuk gorí dibo, incállah. Allah añára beggúnore sahábaye keram ókkolore fañs